I wan come give una some statistics dem for the Dubai. Una understand now. The video go long small, but una go watch until the end. Acho, una no dey do anything. Yes. No dey look me bad eye. You no dey do anything. You do wetin now? Maybe dey for TikTok, see morning time, say tap your screen, tap, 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 tap. Dey enter all live dem. Dem know you for all side. Now you enter discuss palava massa, palava this, this, this. Don bring better information now, you go for listen. Eh? Make sure say as you watch the video, share it, drop your comment, like the video. Eh? Yes. So, we'll start with our first statistics. You know say I like to start na woman dem first now. Yes. Yes, I like to start na woman dem first. So statistics show say wetin? Statistics show say 95% of women dem wey dey dey Dubai, wey dey dey on overstay, you know the thing wey dem dey do, but dem dey only pay their best space. You dey see girl only phone for hand. You say you look am so you hala, yeah, babe. Hey, 95% of that category of people dem so, e show say wetin? If they are not into ashawo work, then what are they doing? Eh? What are they doing to have that kind of money to pay their bed and buy good phones? Because una dey so, when they tell una make una come go work, una dey say, eh, that place far away, I no fit go right for that side. I go go, I go go, I go leave Dubai for who? Nye, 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 nye. My boyfriend fit dey for here. 95% of that category of people dem show say na that kind of work una dey do am. If you no dey follow my massa for this Dubai, work ashawo runs. Na your work that. 95% of that woman dem na ashawo. Yes. You no know ashawo na wetin? Tell me. Yes. I go enter for people dem wey dey sell chop, especially achu. Cho one, cho two. My status no rest. Cho one, cho two. E show say 25% of that kind of woman dem so, dem no dey sell na only achu. Yes. If you chop achu, dem wan chop another achu again. That one na get special bill. Understand no? Yes. That means you wan tell me say you dey sell na only that chop so tey dey fine so tey. Man, no, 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 no. That again, na no fit convince me. You dey sell achu, then you sell another achu again. Don't argue with me. Don't argue with me. I'm telling you. Okay, I go enter na boy that side dem. All the young boy dem wey dey waka profess love for girl dem. Una dey for girl that back from morning to night. I love you, I love you, eh? I love you, I want to get married to you. When I see the boy dem so, 99% of the kind of boy dem so, na married men dem. Yes, they get their woman, their pikin dem back home. They dey run for una back na just wetin? They wan cure their congee. They wan knack. That means they need a steady partner wey they go dey knack. So you wey dey fall inside that kind of trap, know say your breakfast wey they go serve am for you na salad, achu with the watermelon. That means say no, you go chop breakfast, you hear am na for toilet. No talk say I never advise you. You wey una say, eh, I trust him. You go, yeah, cry. If I wolf na hype man Lopez, na he go come cry una cry. That's it. In the tongue. So 99% of boy dem for this Dubai, they are family people and liars, thief last dem. So you wey go enter that trap, I no dey me dey o. I don already talk my own. A word to a wise is sufficient. Now, we enter now again for the woman that side. All right. Statistics show say 90% of women dem wey dey dey Dubai na baby mama dem. Yes, girl wey, wetin be baby mama? Na girl wey don born, like that kind of three pikin dem, but e no get no massa. You born three pikin with three different papa dem. You understand no? So the one make foot, the one make head, the one make, e make buttocks. So 90% of that kind of woman dem for Dubai na baby mama. Yes. So what they are looking for now? They look na responsible man wey go come take care for all those pikins dem. Okay. If you are ready, okay, you go and join the matchmaking where they will give you woman, they will give you baby mama. So 90% of ladies in Dubai, they are baby mamas. Don't say I did not tell you. Open your ears, so I hope you are taking down the records. All right, let's proceed. Then now, you see all the people dem wey dem dey ever give people work wey dem no dey work. Yes, dem dey give man work, but dem no dey work. So 75% of people dem wey dem no work for this Dubai, na dem dey give people work. Yes, dem go give you work for 2,000, you go pay commission for 3,000. And statistics show say most of the people dem ever dey na outside Abu Hel. Abu Hel. Take down the names, the place I dey give una so. Abu Hel. If you dey Abu Hel, Abu Hel wey dem fit sell you crutches wey you never fit get accident. Take care of Abu Hel. Abu Hel. All to say dem dey pass na Abu Hel. Understand, no? So na so e dey. You wan travel come Dubai, you no ask any man any question. You just dey do your own thing dem by yourself. When hook una your neck now, you start tap tap your own one or two people dem. Yes, you wan go fall for wrong agent in hand. When dem don pass now for your skin, you start disturb everybody. I don tell una, for go see a good agent dem, statistics show say na only 2% of good agent dem dey Dubai. The rest dem na thief people dem. That means dem dey do all things dem. You no ever see dem come take you for airport. Liars. Then I will just combine the one with that one dem wey dem ever say, come now now so, meet us in Union. Come with all your belongings. In fact, I bin don even mention that one sef, because most of that people dem say dem dey outside. And na for here the video go end. If you know say you like the video, if you know say you wan really make I make the video be wetin e dey, share the video, drop your comment, and if you need more statistics, yes, no forget for do the need. You no understand, no? So na so e dey. So the one na part one, part two go dey come. So I go see una comment, I go see una likes, then I go do part two. If I no see anything, I no dey do no part two. For now, we'll end am here. Understand now? Yes. So that was it for today. See you another time. Something that I want to talk about. I get Facebook page, I get YouTube channel. For those of una wey una wan really support me, una follow me for my pages dem, abeg. God bless una.